Gender, nouns. Noun shang shang, mishing, ransa, mun, tilming, tilthleng poimo le idea te kha gender shang shanga an thena chungte chu kanzir ho le don ani. Gender, the state of being either male or female. There are four kinds of gender. Gender, meichia le mipa, anu le apa soina ani a, chi shang shang pali a oma, chungte chu kanzir chiang don ani. A noun that denotes a male is said to be of the masculine gender. A noun that denotes a female is said to be of the feminine gender. Masabira chuan masculine le feminine gender. Mipa soina hi masculine gender ani a, meichia soina hi feminine gender ani. Human beings and females are either male or female. Noun shang shanga te khan mishing le ransa te chau hi masculine le feminine gender a then thei an ni a. Antirnan king hi mipa soina ani a, masculine gender ani. Queen hi meichia soina ani a, feminine gender ani. Man mipa soina ani a, masculine gender. Woman meichia soina ani a, feminine gender. Boy mipa naupang soina ani a, masculine gender. Girl meichia naupang soina ani a, feminine gender. Bull bong pa soina ani a, masculine gender. Cow bong nu soina ani a, feminine gender ani. Horse sakor apa soina ani a, masculine gender. Mare sakor anu soina ani a, feminine gender ani. Lion sakai baknei apa soina ani a, masculine gender. Lioness sakai baknei anu soina ani a, feminine gender ani. Masculine le feminine gender entirna chen khatte. Bridegroom hi maupa masculine gender ani a, bride hi maunu feminine gender ani. Bachelor hi tlangwal nupuila nei lo soina ani a, masculine gender ani. Spinster le maid hi nula pasalla nei lo soina ani a, spinster hi nula senior soina ani a, maid hi nula lanau panglam soina feminine gender ani. Nephew kan unaute fapa soina ani a, masculine gender ani. Niece hi anfanu soina feminine gender ani. Lord hi manlaya mipa za omle le khathiam an kauna ani a, masculine gender ani. Lady hi meiche za omle le khathiam soina feminine gender ani. Tunlaya chuan meichia reng reng te hi lady ti a kau ani deuh vek to a. Mother Teresa kha kan sha anga anun pumpui midang te rongbol turin a inhlana nan tia kau ani a, feminine gender ani. Ama anga nun pumpui midang te tana hlan mipa soina hi monk ani a, masculine gender ani. Uncle hi nu le pa te unau mipa soina ani a, masculine gender ani. Mizo te hian pate a papuya putea tiin kan kau sang thina sap chuan uncle tin an soi vek mai. Aunt po hi nu le pa an unau meichia te soina ani a, feminine gender ani. Mizo te chuan ni nute I nupui tiin an nei sang ve amairo chu sap chuan an nei sang lem lo ani. Wizard hi doi thiam mipa soina ani a, masculine gender ani. Witch hi doi thiam meichia soina ani a, feminine gender ani. Colt hi sakor lanau panglam soina ani a, dog hi ui pa soina. Ram hi beram pa, buck hi sakhi apa. Tiger sakei apa soina. Drone khwai apa soina ani a, dog hi sihal soina ani a. Hengte hi apa vek soina ani wangin masculine gender ani. Filly hi sakor anu lanau panglam soina. Bitch hi uinu soina. Ewe hi beram nu.
do hi sakinu, tigress hi sakainu, bee khwainu, vixen hi sihalnu soina ani. Hengte hi anu soina feminine gender vek ani. Common gender, a noun that denotes both a male and a female, is said to be of the common gender. Noun, anu le apa, soinana anin jom thei mingte hi common gender ani. Baby hi naute soina ani a, mei chiange mi pati kan soilawa, akhoi mo zok zok ani theya, anin jom theya wangin, baby hi common gender ani. Friend hi chian soina ani a, mei chiange mi pati kan soilawa, khoi emo zok zok ani thei, anin jom theya wangin, friend hi common gender ani. Cousin hi nu le pa te u nau an fa te kau na ani a. Chen kha chuan cousin sister, cousin brother ten ti chin. Ma se hei hi native speaker British te hian an hmangai lawa. Cousin ti topin an soi trin. Cousin ti chuan mi pa emo, mei chia emo po ani thei. Cousin hi common gender ani. Judge ti hian mei chia nge mi pa ti kan soi lawa. An ni thei ve ve a, anin jom thei awangin, judge hi common gender ani. Most animals are generally referred to as common gender. Animal ransa le nungcha te hi atlang puin anu le apa soi sang lem lawin common gender an ni deuh vek trin. Entirnam butterfly, fish, parrot. Remember, most of the nouns denoting profession, occupation are in the common gender. Aizonna profession emo occupation soina te hi common gender anitlang puitrin. Entirnan artist, baby, captain, dancer, editor, fool, infant, judge, lawyer, magician, novelist, orphan, poet, reader, scientist, teacher, typist, writer, etc. Remember, nouns denoting degrees, titles, qualifications are always in the common gender. Degree te, title le qualification te hi common gender ani. Entirnan BA, BSc, MA, MCom, LLB, MD, PhD, etc. Nouns denoting caste, community, religion, nationality are in the common gender. Caste, community, religion le nationality te hi common gender ani. Entirnan scheduled tribe, Mizo, Muslim, Christian, Hindu, Japanese. Neuter gender. A noun that denotes a non-living thing is said to be of the neuter gender. Thil nung lo, anu le apa chuang lo te soina ming hi neuter gender ani. Thingkung hi exception ani a. Nunna nei ni ma sela neuter gender a chiartel ani. Noun shang shang mun ming te thil thleng poi mo le idea ang te kha neuter gender vek ani. Places are neuter gender. Mun ming le ram ming te hi neuter gender vek ania. Entirnam house, park, India. Non-living things are neuter gender. Thil nung lo, anu le pa chuang lo te kha neuter gender ani. Entirnam table, apple. Collective nouns are neuter gender. Collective nouns zong te hi neuter gender vek ani. Thil nung lo chau hi neuter gender iti sia. Intimate he ta hiam. Amarot chu heta hian army class le band kan neya. Sipai pakhat chau chu soldier ani a common gender ani. Ahu hawa an soina army hi collective noun ani a. Army hi neuter gender ani. Tiang zelin class le band po hi collective noun ani a neuter gender ani. Abstract nouns are neuter gender. Abstract nouns zong te hi neuter gender vek ani.
fear, love, kindness te hi anu le apa chuang lo neuter gender vek ani. Remember, pets, domestic animals, lifeless object, one's mother country, or even a car, bus, etc. may be personified as a female when one is emotionally attached to them. Hei hi exception ani a ran khoi lai le ran en ko lai te ma ni che na ram le nu na nei lo car bus le adang te hi kan du a kan ngai na zong tak ani chuan mihring ang main kan soi theya female anu angin kan represent thin ani she te her te kan hmang thin abikin hei hi thuziak mi le hlapua tu ten an hmang na sa a entirnam the ship has lost all her boats in the storm. Heta hian ship hi meichhia anga representing her kan hmang ani. Ole khati zong kha tu na tan chuan ni phot se grammar zin ram vek ole